To assembly kurili maa ni daa ʒi shɛli polo maa, nimaani ka gbuɣindi tihi ni mɔri lana, andunia surili, ŋun boli yim ka ti saɣi pia, ŋuni n-chani mɔri ni ka ti nyari bɔmma ni ti lu. N dan yaa naa, ŋun deei so bini zaŋ ti so, ka bɔhigu kani. Ni ka o loori maa daa zani, ka bɛ kpi loori maa ka zaŋ li niŋ free, ka bɛ daai loori maa ni Modern City, ka bimbiɛɣu lura, ka naa kam ŋun be nimaani ka nyɛ nababira, ka bɛ yiɣisi zo Dagbani polo. O ni daa kanna. Yaa naa ni di nam ŋɔ, dindali ka ti daa nyɛli zaɣ maŋli, yani maa ka o chaɣisi maa, nam maa ka o kuni maa, nam maa n-doya maa, ŋɔ maa n-nyɛ yani maa. Bɔzuɣu ka yaa naa yɛn kanna ka bɛ zɔra? Yaa naa ni ŋmɛri binshɛɣu, bɛ ni ŋmɛri binkumdi shɛli niŋdi o maa, bimbiɛɣu maa, a na bɔri tooni chandi, a bi ŋmɛri li, hal di chihira ni a wum li. To shee bi kaɣi. Ka bi kaɣi ka sokam wurim. Ka gbuɣinli kaai ti ʒini. Ka bɛ naan labina. Yɛ bɛ daa daala loori maa na yee ka lunsi maa ti n-gili. Luŋ kam ŋun daa be ni maa o daa saɣirila bimbiɛɣu maa ka di kuli luri yimyim biɛrab biɛrab jɛrigu zoma. Bɛ ni ŋmɛri shɛm maa yaa ni nyin jɛrigu ŋɔ jɛrigu lee bɔŋɔ naa zomsa bimbiɛɣu kanna bimbiɛɣu yɛn no o yɛn no ti ni mɔri lan baa. Ti bi yɛli so ka luɣ shɛli polo ka o nam maa zaŋ maɣisi n-dan yaa naa dini maa. Ŋuni? A mi ka so yɛli ŋɔ, Naa ka a ti lihi ka m-bɔsi ŋɔ. N kpa bia birituya ka o ti wuhiri a ti ŋubi li. Dagbaŋ bɛ namdi yuun kɔbisita pɔi ka kambɔnsi kana Dagbaŋ sani ka ti wuhi ba nam ka ban kuli ka a ti bi mi ka yɛri ti ni ti lihi a sani yuun kɔbisita. Ka Dagbaŋ ban kuli bɛ nam ni m-bɛ nam m-bɛ nam. A Naa Garba ʒaamani ka kambɔnsi ban nyɛ Parampia Affairs o. Di zuɣu ka bɛ booni Naa Garba the Second maa ŋun ni 1700. Ti ni bɔri la ni o siɣi so maa. O siɣi so maa. Ŋuni n-diri yani ŋun mini paɣa yaananim pishi. A nya din doya shɛm? Ka so n-ti mi ka yɛn ti lihi kambɔnsi ŋɔ niŋ bɛ nam maa shɛm. Ka ti ni lahi chaŋ ti lihiri kambɔnsi. Ti ni wuhi ba nam puuni ŋɔ n-nyɛ li, ka ŋɔ n-nyɛ li, ka ŋɔ n-nyɛ li. Ka bɛ lee kana ni bɛ ti tim bɛ ti ti takɔbisi, ka Yaa Naa ŋun nya ba lee bɔhi, Ka yi chani ŋɔ maa, Dagbaŋ, Dagbana bi tim Dagbaŋ sani na, Dagbaŋ tiri takɔbisi, o ni ti shɛhira din wuhiri ni tuma maa paana, o mi gba deeya o nini tiɣi pini maa. Ka yi kpɛm lee nyɛla ŋuni? Ya nayili ka bɛ yɛn ti guli ŋɔ o, yi kpɛm nyɛla ŋuni? Ka o ni bɛ kpɛm maa ni o yiɣisi na o yuli, ka o yuli m-booni Jampɔni. Jampɔni maa, Dagbaŋ ban bi wum ka yi ni Jankɔni. Hmm? Eh, di zuɣu tali ka bi silini sapashin nima ka mo naa Jankɔni maa. Chaɣ n-vuuga biɛla, ka bɔ ni ka o nuu yi ŋuli paya, dama yaa na yɛli ti tirila guli maa kpamli kpamli. Yaa na yɛli bɛ bi tiri guli yooya yoo, di tirila mi kpamli kpamli. Hal na ba pirila ma shɛŋa nayili zuŋɔ ni ti yɛn ti guli alizumba ni ata ni, di tirimi doli kpamli kpamli. Di yɛn pirigila ŋun nam galisi n-zaŋ ŋun paya, n-zaŋ ŋun paya, n-zaŋ ŋun paya pahi. Yi ni boli descending order. Yes. A nya? To di zuɣu ka bɛ ka o nuu yi ŋuli paya, bɛn ni ŋun paya yuli m-booni Ɔchiri. Dagbaŋ ba nya bi wum ka yi naai chiri. A nya? Ka ŋun paya ka bɛ ni yuli m-booni Jɛfɔ, ka Dagbaŋ mi ni Jahanfɔ. A nya? So din chɛ ka lala Jahanfo, Achiri, Awusi, ka di nim maa nyɛ kama Kambon yuya ka nyɛ nama ti ti maa. Yes, yes. Ka bɔ ka ŋun bɔŋɔ yuli ka bɛ ni yuli m-booni Enim. Enim maa ka ti yɛli Anim. Anim. Sapashin nama ŋɔ pam bɛ ni kuli diri na shɛm ŋɔ. Ka bɛ nyɛ bɛ ni booni ba Kambon lunsi. Wula ka bɛ nyɛ Kambon lunsi ka nyɛ Dagbamba? N vuui mi ti yooi nimaani maa. Kai! Chief, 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 chief. Mandeya, n vuui mi ti yooi nimaani maa. Bɔzuɣu ka bɛ nyɛ Dagbamba ka yi booni ba Kambon lunsi ni Kambon lunsi maa n-kanna maa? Bɔzuɣu ka bɛ nyɛ Kambonnima? Kambonsi maa ni daa kana maa, bɛ bɔbiri daa nyɛla bɛ daa gɔbirila chinchina. Di zuɣu bɛ gba n-ti deei lala talahi maa, din chɛ ka a nya ka m ba Kabona ni o nyaaŋa ka bɛ gba gɔbiri chinchina maa, ka bɛ yɛri bɛ ŋmahi maa. Kojo be din ni, lala yuya maa. Ɛɛ, ka awusi beni. Ka mɔsili sapashin nam ka tariga kaman di tarigi m-bɔŋɔ, di ka laa, because di dolila tinsi maa. Tin shɛli beni bɛ ni tooi bi leei li kaman akariga tia. Akariga tia nyɛla sapashin nam, a nya boo? Amaa tin shee beni bɛ ni tooi bi leei li, ka tin shee mi beni ka di beni. A nya boo? Ka Montana, Awusi, Kɔbina, bimbonim maa zaa ka zaa nyɛ din be Najili ka naa leera Yidan Jahanfonima ka bɛ leeri nama, bɛ leeri lala sapashin nama maa. Ti daali baɣili lala ti ni yɛri ti yaba Abila so, Abila Abudulai ka bɛ ni Abudu, Abdullahi, so ka bɛ mali jia Abudu. Okay. So it means that. A ni ya time shɛli ŋɔ chɛ ka n ku ka ti ku zani bɛya ka chaŋ tooni. Di wuhiya ni musulinsi daa pun bɛ.